Ar ddiwrnod rhyngwladol menywod y merched mewn gwyddoniaeth, rydym yn tynnu sylw at un o'r arloeswyr mwyaf cyffrous yng Nghymru, MeOmics Precision Medicine, cwmni technoleg feddygol sy'n defnyddio celloedd bonyn ac AI i drawsnewid triniaethau psychiatric. Sefydlwyd MeOmics yn 2021 fel cwmni deillio o Brifysgol Caerdydd, ac mae'n gweithio i wella dealltwriaeth o gyflyrau fel schizophrenia drwy greu modelau cellog sy'n cynrychioli cleifion yn fwy cywir. Ond wrth raidd y stori mae neges glir gan y sylfaenydd a'r prif weithredraig Lucy Sykes. Bob cynnydd, mae'r byd STEM yn dal yn anghyfartal, ac mae menywod ar bob lefel yn parhau i fod heb gynrychiolaeth ddigonol. Dywedodd Lucy, mae'r byd yn newid, ond mae'n dal yn anodd. Fel arweinydd bernywaidd mewn sector lle mae prif weithredwyr gwrywaidd yn dal i dominyddu, mae hi'n glir ynghylch yr heriau parhaus. Yn ddiweddar, sicrhaodd cwmni fuddsoddiad gwerth £125,000 gan Merched Angylion Cymru, gan arweiniad y buddsodwr cyfresol Sarah Boltman, ynghyd â chyllid cyfatebol gan Angylion Buddsoddi Cymru. Dywedodd Sarah, mae'r fantais o gael cyllid cyfatebol yn rhoi mwy o rym sbardunol. Dywedodd hi hefyd ei bod hi a'i chyd-aelodau wedi gweld potensial MeOmics ar unwaith. Dyma stori am arloesi, am arweinyddiaeth benywaidd ac am sut mae gwyddoniaeth gyfoes yn newid y ffordd rydym yn trin cyflyrau meddwl. Ac ar y diwrnod hwn sy'n dathlu menywod a merched mewn gwyddoniaeth, mae MeOmics yn dangos i'r hyn sy'n bosibl pan roddir llais, data a chyfalaf i sylfaenwyr benywaidd gyda gweledigaeth wirioneddol.